Building construction হওয়ার যে আপনারা পাঠাইছেন, রিসিভ কপিটা। Ani number omo na je. ও আবার, আচ্ছা, আরেকটা রুম তো এটা বাঙালি, আপনার নাম ওইটা ওই পিছনেরটা। Tini tamno phai naiphika o jaga o? Tini oro, tini se 24 tarik April 2023, tini oro naiphaiman khe Charilam constituency ni bisingo Chesiri Malingkha Bisramganj ni gana o khub about 3.5 kilometer obo. Hwnkhe obo thangnai o khamka, tamungwi khamka abo to borok already report bo rwkha. DM, SDM bo naiphika, ang borokno a somoio bo ang sahorkha, ei school je khamo hwnwi khnamani abo bwswk jora tei kubui abo rwgwi naigradi hwnwi borok swngo, bongno ang sahorkha, swngo borok bo ano sahorkha, joto damage ni bo koita room khamka, bwswk khamka, abo borok already report rwui already Habollut oroni District Education Officer no rwkha hinwi sao. Aboni pore ang physically ang tini ang visit khaina phaikha, nuk phaikha oro school to pura kaisa block to pura se khamjak aro, aro poribesh wngya, aro class wngnani moton a poribesh wngya. School no dakti dakti khe immediate action nawi borokni porinani nok, rwng nok swnamwi rwnani bagwi ang SDM no bo sajak ebong omono ang concern department ni minister no bo sanai, jate kore o school no kaham khe wngwi yakwi rwng swrwngnairok dakti school o phai pori manani wngthung, aboni poribesh omo to emergency hai khe ma khainai, karon rwng swrwngnairok porina nangnai bole nok se kwrwi khe buro porinai ba. Hwnkhe cyclone phai ba oro iko kitchen room rok, iko abo MDM room hwnwi school room khaima rok, abo poito uri twlang baikha. Ha, SMC committee rok bora ano job jano ya. Ontoto elakar bidayok hisabe, elakar local representative MLA hisabe bora ano jano nangma. Even though ang haiphano as ani responsibility, ani liability tong hwnwi ang tini phai school ang poridorshono phaikha, ang nuk phaikha, ang o report no urdhoton kortripokho no sanai, pressurize rwnai, dakti dakti khe immediately oti sottor abo samung wngwi oro rwng swrwngnairok serokom service manwi taisa agini hai khe pori manani wngtwi a kokno ang sanai. Norok choli tongo, school to school cholima somoio se borok tabuk school to school rok wnglai wng tongo oro ang phai nuk phaikha. Ebong oro school bo kunu boundary, proper boundary kwrwi. Ang SMC borok wngwi khlaina wngthung, jate kore ang bo pressure school to boundary nangnai. Omo kaisa borok nok tongmani nok khai, omo mondir nok school swrwngma jaga o. Oro jate school boundary wngthung, oro bathroom, toilet bebostha tong bani oro bebakno. Jate kusu kwrwi hwnkhe je infrastructure kwrwi abono tei oti sottor adhikarikno sawi ang khlainani bagwi ang uddog nanai. Tam tam jwngjal rok nuk phaikha oro phainai. Oro jwngjal nuk phaima ba, ang ba oro school boundary thik moton kwrwi. Hwnkhe ko nok nuk baijak nuk phaikha, fan ten rok tongmani, facility rok tongmani, infrastructure tongmani, aborok bo bebak hamjakmung nuk phaikha. Omo hai rok nuk pha hwnkhe tai main khlai bo aro school nok je khamani, school nok khamani pore nok ni bwlai nok mana nangnai, borok joto swrwngnai rok nogo phai pori mana na. Abono nuk phaikha, hwnkhe tei school boundary rok tongo no, twi rok oro khitai nok rok, sutwi nok rok tongo, nuk phaikha oro. Tai to emon kwrwi, master bo oro 14 jona tongo. Master to morning bai noon section 14 jona tongo. To kharap ya. Nang thangkha bo chwng tei sawi ma khainai. Chwngno hambai.